Aku lo tahu praktek. Udunen cilik, udun semat lho. Masya Allah. Tayang kemengera karuan. Udun semat adem panas. Wes tak ombeni pil pereda nyeri bareng. Pancet sik tayang aduh ya Allah gak kuat. Sore-sore aku eling neng donga mandi. Tak suwuk pengen waras. Bismillahirrahmanirrahim. Kidul kono ana Semar gawe pundung, upilku irung ora sida dadi udun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tak cuthekno upil irung. Katik aku pas meler dadi oleh akeh. Ngusapno wer-wer. Le, aja guyu tenan. Sore tak suwuk lho. Isuke langsung Bu, manak telu udune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wasyukurulillah wassalatu wassalamu ala taha rasulillah wa ala yasin habibillah Sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Janabal Qurama, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh yang kita ta'zimi, kita suwuni pangestu dan doa, pejabat pemerintah baik sipil, TNI, Polri, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil atau yang mewakili, kepala desa, perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, manajer plasma, badan pengawas, ketua dan seluruh pengurus KUD Tani Sejahtera yang kita hormati, adik-adik santri, sahabat-sahabat Banser yang kita banggakan, Bapak Ibu, ikhwatal iman, saudaraku para jamaah, dalam rangka milad ke-34 KUD Tani Sejahtera, mudah-mudahan ke depan makin sejahtera, makin manfaat dan barokah. Kunci utamanya memegang teguh agama, menguatkan iman dan takwa. Ini penting karena akhir-akhir ini muncul fenomena di tengah-tengah masyarakat kita, beragama hanya pada waktu-waktu tertentu saja, di waktu yang lain sudah tidak lagi beragama. Islam hanya di tempat-tempat tertentu saja, di tempat yang lain Islamnya hilang. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah mensinyalir, sudah memprediksi bahwa di akhir zaman suatu saat nanti, kata Nabi, memegang agama itu ibarat memegang bara api. Kalau dipegang terus tangan bisa terbakar,
bahasa Inggrisnya the meloncat. Kalau nggak dipegang ya terlepas. Megang agama di zaman seperti ini benar-benar tantangan yang sungguh sangat berat. Sampai Nabi menggambarkan seperti menggenggam bara api. Jadi berislam, beragama hanya pada waktu dan tempat-tempat tertentu, sementara di waktu dan di tempat yang lain agamanya hilang, Islamnya dilepaskan. Banyak orang yang dalam beragama sudah mulai lentur, bahkan luntur. Kalau orang Bojonegoro bilang temporer, gila wong kene orang ngerti. Di majelis taklim kelihatan Islam pakai banget, tapi di luar majelis taklim Islamnya hilang. Kayak ibu-ibu ini kalau lagi ngaji, Masya Allah pakaiannya Islam banget, rapet sampai nyamuk gak bisa masuk. Tapi kalau lagi di mall, kalau lagi di pasar, apalagi kalau lagi healing, kadang-kadang pakai pakaian maaf transparan, tembus pandang, bahannya dari plastik. Kalau enggak gitu pakai yang full press body, melevet, ngafret, mentek. Itu bahasa Inggrisnya the pating pecotot. Jadi kalau di majelis taklim betul-betul Islami, di luar majelis taklim Islamnya hilang. Ngapunten. Di dalam masjid taat, di luar masjid maksiat. Ning jero masjid zikir, ning jabane masjid kentir. Di dalam masjid wiridan, di luar masjid gendaan. Ada nggak yang kayak gitu? Ada. Ini orangnya pakai baju warna hitam. Neng jero masjid kaya kori, di luar masjid dadi korak. Kalau di dalam masjid kayak Islam banget. Sholat itu top. Sholatnya seperti makhluk paling khusyuk sedunia. Usolli usolli le takbiratul ihram nganti melungker saking khusyuke. Allahu akbar. Bacaannya fasih kabir wa hamd katsir subhanallah. Inu jahdu rukuk lama, sujud tok nyosop 40 menit. Keturun. Ya kalau lagi di dalam masjid kayak khusyuk-khusyuk. Allahu akbar. Turun dari masjid nyolong sandal. Lha kuwi wonge. Neng majelis zikir Masya Allah medeni wong le zikir. La illallah, la illallah, la illallah, la illallah. Utang KUD gak nyaur. Ada enggak? Ada. Ini sebelah pager itu orangnya. Nek istighfar karo muter tasbih wer astagfirullahaladzim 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 wer astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim stok wer. Tapi sama tetangga nggak rukun, sama saudara nggak akur, gara-gara sumbangan balik ora imbang. Padahal kita tahu, ibu bapak para jamaah, kewajiban beragama
kewajiban berislam itu harus menyeluruh. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kalian dalam Islam secara kafah. Kafah itu artinya universal. Understand? Terima kasih atas yes-nya. Wes gak ngerti ya wes pokoknya yes. Berislam itu harus totalitas, harus menyeluruh. Ucapan kita harus islami, perbuatan kita harus islami, tindakan dan perilaku kita harus islami, cara berpakaian kita harus islami, tata pergaulan kita, muamalah kita harus islami, zahir batin kita harus islami, bahkan sekujur tubuh kita, mulai ujung rambut, bahasa Inggrisnya the unyeng-unyeng, sampai ujung kaki the tungkak harus islami. Mulai bangun tidur melek sampai tidur lagi harus islami. Nah sekarang mulai banyak orang yang memudarkan nilai-nilai Islam dalam praktek hidupnya sehari-hari. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal agama itu kalau kata orang tua dulu merupakan ageman sekaligus ugeman. Mungkin yang sepuh-sepuh masih ingat agomo ageming aji. Ini sing nom-nom jelas gak paham. Agama itu ageman. Ageman itu artinya pakaian. Agama itu ugeman. Ugeman itu artinya pedoman. Kalau agama sebagai ageman, sebagai pakaian yang harus kita kenakan sehari-hari, di mana fungsi pakaian itu diantaranya satu untuk satrul aurah, menutup aurat, di samping untuk perhiasan, untuk kesehatan. Agama harus selalu kita agem, harus selalu kita pakai. Kalau agama sebagai ugeman, sebagai pedoman, seluruh langkah kehidupan kita harus berpedoman kepada agama. Allahumma sholli ala Muhammad. Insya Allah nanti sejahtera. Kalau udah sejahtera, barokah, pasti bahagia. Orang hidup itu kan pengen bahagia, betul? Siapa yang pengen menderita, siapa yang pengen sengsara, semua pengen bahagia, kabeh pengen ayem. Dan kebetulan bahagia itu hukumnya wajib. Saking pentingnya setiap azan disebut hayya 'alal falah, ayo bahagia. Hayya 'alal falah, ayo bahagia. Ten mriki azane tasik hayya 'alal falah nggih. Mbok menawa apa-apa larang terus azane dirubah. Saking pentingnya bahagia. Kenapa orang kok disuruh bahagia? Rasulullah bersabda, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang hidupnya paling bermanfaat untuk sesama. Manusia terbaik itu yang bisa berbagi manfaat. Manusia terbaik itu yang bisa berbagi kebahagiaan. Hanya orang bahagia yang bisa berbagi kebahagiaan. Betul? Yang bisa berbagi kebahagiaan ya cuma orang yang bahagia. Kalau dirinya sendiri nggak bahagia, mana mungkin bisa berbagi kebahagiaan? Padha karo sing iso ndundum duit, iku yang cuma wong sing ndek duit. Lah nek gak ndek duit kaya ngono-ngono kuwi, ya mana mungkin iso andum duit. Sing iso andum duit ya anggota dewan.
nek wayahe pencalonan. Alah wong dirimu nek gak dikei duit ya ora gelem nyoblos ngono. Makanya bahagia itu hukumnya wajib. Sebaliknya susah itu hukumnya dosa. Manusia hidup di dunia ini nggak boleh susah. Susah itu dosa. Masa sih susah dosa? Iya. Orang susah itu pasti yang dilakukan nggak benar, pasti yang dilakukan nggak baik. Kalau yang dilakukan benar baik, nggak mungkin susah. Kalau orang bahagia itu pasti yang dilakukan baik, yang dilakukan benar. Ya Allah, tak takoni. Makanya orang melakukan kebaikan sama orang melakukan keburukan itu suasana hati beda. Kalau melakukan kebaikan bahagia, ayem, seneng. Kalau melakukan keburukan susah, gelisah. Beda rasanya. Tolong ibu-ibu dijawab. Dibonceng motor, dibonceng sepeda motor bojone dhewe karo dibonceng sepeda motor bojone wong, rasane padha napa beda, Bu? Nah, berarti kulino. Kok iso bedakne lho? Kalau yang bonceng suami sendiri tenang, bahagia, ketemu koncai, mbak, ngerakut bangkean, nek perlu cekelan busi. Tapi lek sing bonceng bojone wong, cekelan gulu. Ketemu wongnya wajahnya langsung ditutup seret, ndepipis, beda. Loh, maskeran. Kuwi kan berarti kulino toh. Pak, Bapak, sampeyan lungguh jejer bojone dhewe karo lungguh jejer rondo, rasane padha napa beda, Pak? Lah iya. Kalau yang dilakukan baik benar mesti tenang. Tapi kalau yang dilakukan keliru, salah, jelek, mesti gelisah. Mas, coba zaman misalnya lagi naik motor, motornya sendiri, resmi, lengkap, onderdilnya juga lengkap, bukan motor bodong, STNK-nya juga ada, masa berlakunya masih aktif, punya SIM, pakai helm standar, meskipun ada razia dari PJR, polisi razia puluhan kali, tenang, karena bener sampean, tenang. Ono cegatan ping 22 lho, tenang. Malah gak ono cegatan yang njaluk dicegat kok. Petuk polisi ditakoni, "Pak, gak cegatan, Pak." Jare polisine, "Prei." Cegatan to, Pak, Pak. Coba misalnya sampean naik motor gak beres, jangankan ada polisi razia, taman ketok polisi ngopi nang warung iki lho, ndredeg sampean, auzubillahi minasyaitonirrajim, bismillah, ya Allah selamat, ya Allah selamat. Soalnya sepeda motormu gak beres, atau kamu gak punya SIM, atau STNK-nya gak ada, atau pakai helm gak standar, wong bal plastik disigar ditaleni rafia. Gak tenang, soalnya yang dilakoni gak bener. Halo? Makanya orang bahagia itu pasti yang dilakukan bener. Habis sholat tahajud, ayem rasanya hati tentrem, kayak ngaji gini, tenang. Makanya saya kalau ngaji tak ajak guyu, tak ajak humor, tak ajak guyon, tak ajak bahagia. Perintah agama begitu, basyiru wala tunaffiru, bikin gembira, bikin bahagia, jangan bikin mereka lari. Wong pengajian ceramah kok isine kamu kafir, kamu neraka, kamu temannya setan, kamu iblis, terlanat kamu, minggat kabeh wong-wong. Pengajian kok ngono, nek ana ustad model ngono aja diundang. Kacau malan. Suka mengkafir-kafirkan, suka membid'ah-bid'ahkan, suka mensyirik-syirikkan, memecah belah persatuan umat. Kita itu berdasar Pancasila, Islam selaras dengan itu kok. Hati-hati sembarangan kalau bikin acara
ngundang ustadz kiai jangan sembarangan. Kalau bisa ngundang kiai itu sing model ngene iki. Berarti maksudnya model ngene iki ku model yo ngene iki. Model ngene iki. Model ngajak rukun, ngajak persatuan. Sapa muni larang? Nek pengen murah yo ketua RT-mu kon ceramah. Murah. Larang murah ini tergantung kualitas. Apa saja kalau kualitasnya biasa murah, kalau kualitasnya luar biasa larang. Baju kualitasnya biasa murah, nek kualitas luar biasa larang. Mobil kualitas biasa murah, kalau kualitas luar biasa larang. Leh opo wae. Halo, alat-alat elektronik kalau kualitas biasa murah, tapi kalau kualitasnya luar biasa larang. Kiai ceramah yang ngono biasa yo, nek luar biasa larang. Sorry, aku ini menurut sampean termasuk biasa apa termasuk luar biasa? Selamat jawabanmu ngono. Mulane yo pantes nek larang. Kaya kalau yang dilakukan baik mesti bahagia, tapi kalau yang dilakukan buruk mesti gelisah. Kucing ini loh kucing, kalau yang dilakukan bener baik tenang dia, dikasih ikan asin, dikasih pindang sama bosnya sama majikannya, pus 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 moro pindang telung piring telap telep. Mbok ana wong liwat serewat tenang dekne, tenang soalnya resmi sing dilakoni apik. Meskipun ada petir eneng bledek lho dor ki lho bledek kok mosok ana bledek kok crut koyo bledekmu nek bengi cracrut tenang dia makan karena yang dilakukan bener. Coba kucing kok nyolong, pindang iki lho wis delek dhuwur meja ditutupi ditindhi watu nanti akeh dicaukiti nganggo ndase giling eneng wong liwat seriwet ndase mlebu separo lho dibatek neh padahal ndase wis mlebu separo. Wong yo ngono. Nah kowe kok keploki tau dileboni ndas separo gregetno iki. Orang itu kalau hidupnya bahagia selamanya akan bahagia. Nggak percaya? Karena kalau hidup bahagia berarti yang dilakukan bener. Sing dilakoni apik. Ngapunten ya. Wong iku nek uripe bahagia, matine bahagia. Selawase dadi wong bahagia, manggone ning swarga. Wong kok uripe susah, matine yo susah. Selawase dadi wong susah, manggone ning neraka. Lho kae amin kae. Dirungokne neraka kok amin. Mangkane aku dilungguhi kursino kene, pindah rene. Soalnya apa? Terlalu dekat sama situ. Geser meneh. Beda, aku lek nyawang rene kan Padang. Meripat iso benter. Bareng noleh mrene, blereng. Klemun ngono modele. Wong lek apik uripe bahagia, matine bahagia. Ana to wong mati lanang ketok ganteng, wedok ketok ayu, nang resik, mesem. Sampai wong-wongi heran. Ya Allah, mati kok ketok tambah bagus, tambah resik, tambah ganteng. Padahal uripe ya trimo ngono kuwi lho rambut jaji rupane. Bareng mati kok iso tambah ganteng. Apik. Tapi ono wong iku ya Allah mati nyaprut betutut metot modele susah nung kaya ora patek setuju dipateni.
mergo uripe susah. Nah, sama sekalian rungokne to. Supaya bahagia, modalnya ya berpegang kuat pada agama, meningkatkan iman dan takwa. Itu kunci utamanya. Saman lek kepengin bahagia, sing dilakoni kudu apik, sing dilakoni kudu bener. Lek gak ngono gak kira iso bahagia. Lah wong iso apik iso bener iku modale iman. Makanya ndokone Al-Qur'an lek wis bahas amal-amal baik, amal-amal soleh mesti gandengane iman. Amanu wa amilus solihat. Kalau ada amanu maka buah yang ditimbulkan adalah amilus solihat. Kalau didasari dengan iman maka yang dihasilkan adalah amal-amal kebaikan. Mafhum mukhalafahnya kebalikannya, kalau nggak ada amanu nggak mungkin muncul amilus solihat. Kalau nggak ada iman nggak mungkin terjadi amal kebaikan. Jenengan isok sholat, jenengan lakoni poso, wiridan, maca Quran, sedekah, itu karena didorong oleh iman. Jenengan isok ninggalno maksiat, gak padu, gak tukaran, gak gegeran, gak mendem, gak zino, gak nyolong, itu mergo direm karo iman. Makanya Kanjeng Nabi lek dawuh yo, siapapun asal punya iman gak mungkin nakal. Kenapa nakal? Kenapa berbuat jahat? Karena imannya hilang. La yasriku sarikun hina yasriku wa huwa mu'minun, wa la yazni zanin hina yazni wa huwa mu'minun. Maling itu nggak akan nyolong andaikan dia punya iman. Makanya gak ono ceritane copet beraksi karo maca takbir, nyautas bismillahi Allahu akbar, nggak mungkin. Orang mau korupsi kok istighosah dulu, itu nggak ada, nggak ada. Orang mau berbuat zina terus tawasul dulu. Saudari Lonte, sebelum kita melakukan proses perpetingkringan ini, mari kita bertawasul kepada para nabi, para rasul, para wali, khususnya Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mudah-mudahan petingkringan kita ini dibarokai oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Ya sida cangkemmu dijejek malaikat. Kok basa apa petingkringan jare? Sing penting paham ra wis. Bila mana hati kita bahagia, bila iman tertanam kuat di dalam dada. Mulane ngapunten, bahagia nggak ada kaitannya dengan harta. Bahagia tidak menyangkut harta, tapi bahagia itu menyangkut rasa. Bahagia nggak berhubungan dengan materi, tapi bahagia itu berhubungan dengan hati. Lah nek sampean nganggep bahagia ku nek duwite akeh, donyane akeh dadi wong sugih lak ngono to. Ketara bathuk-bathukane. Dikira kalau orang miskin nggak bisa bahagia. Misalnya yang bisa bahagia hanya orang-orang kaya, sedangkan orang miskin nggak bisa bahagia, berarti Allah nggak adil dong. Siapa yang bikin orang kaya, siapa yang bikin orang miskin? Allah. Lah yang dikasih bahagia kok cuman orang kaya, sedangkan orang miskin nggak bisa bahagia. Jangan disangka ya, di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Banyak kok orang kaya tapi hidupnya sengsara, nggak bahagia. Kaya dia tapi menderita. Banyak kok orang miskin tapi hidupnya bahagia. Contoh gampang-gampangan, sugih loro-loronen, bahagianya di mana? Woi, mangan opo-opo dibatasi, wong loro-loron, mangan urang cumi-cumi, ojo kolesterol. Ayo, mangan emping, mangan kacang, ojo asam aurat. Iya kaya lambemu kuwi asam aurat.
Mangan daging sate ojo darah tinggi. Nah coba mangan sing legi-legi ojo diabetes kencing manis. Enaknya opo semuanya dibatasi. Sugih loro-loron melarat sehat. Sembarang barang klebu. Ngerokoti semongko ini sontek sak kulit-kulite. Coba sampean pilih mana? Sugih loro-loronen melarat sehat. Pilih ndi sampean? Sugih la haula wala quwata illa billah. Wong kene iki rumangsaku ya ganteng-ganteng sing lanang ayu-ayu sing wedok tapi kok budheg kabeh. Kurang banter basane. Pilihane lho gak ono kuwi. Sugih loro-loronen melarat sehat. Pilih ndi? Ya Allah. Bu, iki padha karo sampean dikongkon milih ana jilbab loro, sing siji warna abang, siji warna kuning. Pilih ndi? Ijo. Ayu oon. Gak ono kuwi pilihane. Aja nggih nesu aku to. Kene urung ngombe kopi kudu nesu. Digarai wae. Tak ulangi Bu, milih sehat najan melarat. Soalnya zaman nek sehat, melarate iso berubah dadi sugih. Kerja keras, ikhtiar, ndonga. Iso dirubah Allah dadi wong sugih. Nggih napa mboten? Lah nggih kok ora mbok pilih. Lah nek sampean sehat, loro-loron, duitmu sakake-akeh gak kenek dige tuku waras. Saiki duitnya triliunan nih lho. Nang uripe nang nggone ruang ICU. Jangankan makan minum, nguyuh ngising lo diselang. Uripe mek karek. Apa artinya duit banyak? Ngono lho. Kaya enak sampeyan to. Mangan sate lho sak sujen-sujene kelebu. Kaya dia, mobilnya mewah-mewah, jejer-jejer, pitu paling murah harganya 2 miliar. Tapi kena stroke. Sing numpaki mobilnya malah pembantune, supire. Ndekne trimo numpak gledekan. Disuruh kursi roda nang awake wis keple, karek ngene tok. Sapa muni persis, Bang? Matur suwun. Dikai contoh malah dipersis-persisno. Bahagia tidak menyangkut harta, tapi bahagia menyangkut rasa. Bukan karena materi, tapi karena hati. Maka saya sering sampaikan, hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang bisa kita dapatkan, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita rasakan. Percuma berhasil mendapatkan nggak bisa merasakan. Percuma bro, sampean berhasil mendapatkan cewek cantik jadi istri sampean, tapi sampean nggak bisa merasakan soalnya sampean impoten. Banyak ke orang yang berhasil mendapatkan tapi nggak bisa merasakan, pengen mendapatkan jabatan, pengen jadi anggota dewan, lek kampanye saudara-saudara, mari pilih saya saudara-saudara, kalau saya nanti menang saudara-saudara, semua jalan akan saya bangun saudara-saudara, pendidikan gratis saudara-saudara, kesehatan gratis saudara-saudara. Duwe embahe apa piye? Saking pengen dapat jabatan di kursi dewan, maaf, kampanye sana sini cari dukungan. Duit dibagi-bagi. Baliho dipasang di mana-mana, foto disebar. Sampai fotonya dipaku di pohon-pohon. Dia rela jadi penunggu pohon. Demit-demit minggat kabeh. Minggat wis ana sing nunggoni. Berhasil dia jadi anggota dewan. Tapi dia nggak bisa merasakan jabatan itu, baru 3 bulan tangkap KPK mergo korupsi. Ada polisi pengen jadi jenderal, gagah bintang di pundak, berhasil dia jadi jenderal, tapi nggak bisa merasakan jabatan jenderal itu. Wis tau sapa-sapa ya wis. Ayo coba, lo mending ora jenderal terima seret-seret loro kaya iki, tapi aman ya, mbok inspektur 1 ndah aman. Soalnya arep dadi jenderal randi duwe.
Halo, halo, gitu loh. Hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita miliki, tapi apa dan berapa yang bisa kita nikmati, untuk kita syukuri. Apa artinya sih memiliki kalau nggak bisa menikmati? Memiliki TV lebar gede, TV ini 2000 in, tapi matane belek. Kapan deloke? Antuk TV cilik-cilik matane sehat, sewaktu-waktu iso mentelengi. Kursi regane 500 juta, lah nek bokonge udunen plentingan, lungguhe kapan? Mending kursi elek-elek teko pring pakune teng serongat dilungguhi bokong kecantol gede-gedean, tapi sehat. Ngono lho, Bro. Pak, apa artinya? Sampean punya istri cantik, ayu, kemerusu, cantik, menarik, keboy, semlohai, aduhai, imut, yahud, bahenol, menomenol, semok, kebelenok, kemontok, kementak, kementak, kemolek, kinyis, kinyis, mingis, mingis, bahenol, denok, denok, debleng. Tapi sampean bendino anyang-anyangen. Nganggur bojo. Atok rapate ayu kaya ngono-ngono kae tapi sampean sehat. Oh, ngono lho. Soalnya sampean ini potongane kepingin golek sing sempurna, padahal di dunia ini nggak ada yang sempurna. Siapa yang sempurna? Kecuali Rasulullah Muhammad SAW. Setiap manusia ada baiknya, ada buruknya, ada lebihnya, ada kurangnya, ada positifnya, ada negatifnya. Tiada gading yang tak retak, tiada mawar yang tak berduri, tiada api yang tak berasap, tiada bantal yang tak beriler, tiada hidung yang tak berupil, dan tiada bokong yang tak berentut. Setiap orang baik pasti ada keburukannya, betul? Setiap orang buruk ada harapan dan peluang untuk menjadi orang baik kok. Ngono lho. Maka jangan pernah meremehkan orang. Kaya ngene iki ketoke elek, ketoke. Sampeyan gak roh lek njabane ngene iki jero nih tambah nemen. Setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya. Ngapunten, Mbah Yai saiki wis dadi wong apik, kiai. Tapi beliau mesti punya masa lalu. Iki biyen napa ndok, tau nggasap sandal mesti. Malah tau marung, njukuk gedang goreng 5 bayar 3. Iki wong. Saiki dadi kiai. Sapa ngomong pengalaman? Saya nyilih lambemu sediluk. Wong sing tak critakno kuwi kok malah aku sing diarani pengalaman lho. Lho, maksudnya iki aku ya ora beda ngono lho. Menengo. Siapa yang sempurna? Nggak ada. Pasti ada kekurangannya, pasti ada kesalahannya. Bu, mulane lek bojomu salah sepuron, soalnya bojomu wong la yakhlu anil khata wan nisyan, nggak akan sepi dari salah dan lupa. Jenenge wong mesti duwe salah. Nek bojomu salah sepuron, lek anakmu salah sepuron, lek kancamu salah sepuron, lek tanggamu salah ngapuronen. Mergo bojomu, anakmu, kancamu, tanggamu kuwi wong mesti duwe salah. Sampe nek pengen bojo sing ora ana salahe, Bu, aja rabi wong. Ya gedebok ki telatenono. Ngono lho. Apa? Anyep. Ya kempiten terus ngolah anget. Ngeyel lah. Sama narep gelek wong lanang sing komplit apik ndak mungkin ada. Kadang wong lanang entuk baguse, Bu. Bagus rupane, gagah ganteng ning ranti duit. Loh, ya lumayan lah kena jaga omah. Ana wong lanang ki, ya Allah rupane wis ora kena diomong lah. Syukur ana ambekane ngono. Tapi pinter kerja duwite akeh. Kan lumayan kena nggo pesugihan. Ya ngono kuwi, Bu. Ana wong lanang gagah, bagus, gede dhuwur, tapi lemes modele. Lemes, dawa tapi melur, raimbang oleh dawane tok. Eneng wong lanang ndek ngono tapi watos modele. Saman milih ndi, Bu? Dawa melur karo ndek atos. Seneng ndi? Dawa atos. Kuwi cagak listrik kuwi. Kuwi dawa atos kuwi.
golek sing pepek ra ngirono. Kadang wong lanang leh belanjane akeh Bu, tapi jarang ning omah. Dinas luar kota, mulai harang-harang. Ana sing nunggoni sampean terus, ndampingi sampean terus tapi ora gablek dhuwit. Ngono kuwi lho Bu. Padha Pak, sampean golek wong wedok sing pepek komplit nggak mungkin ketemu. Kadang perempuan itu dapat cantiknya tok, rupane ayu tapi cerewet ya rambut ae. Masya Allah, kadung ngomel ora iso mandek. Sing lanang wis kesel, Dek wis Dek aku ngantuk Dek. Durung, kata. Masya Allah, rupane ayu Pak, tapi cerewet ngono Pak modele. Ngono kuwi. Ora iso mandek nek kadung ngomel, mandek-mandek nek keturon. Lha wis keturon iki tangi melek iso nerusno neh. Judule ya padha iso bersambung. Iki wonge kudunge abang wonge. Ngapunten. Kadang rupane ayu, ya gak cerewet, tapi sakit-sakiten. Lho, nyontekno terus. Angger bar dinggo nyontekno. Angger bar dinggo nyontekno. Berarti sing lanang ape nganggo yang ngitung duit sih, cukup gak nyontekno apa ora, cukup ya lanjut, gak cukup ya pending, ngelumpukno duit sih, yang ngono kuwi. Ana sing rupane ora ayu Pak tapi sehat, elek rupane tapi sehat nang kuat, apa-apa digotongi kabeh, usung-usung ya senengane, elek rupane tapi sehat, kuat, ra tau lara. Sambar bledeke murup kok. Malah bledeke sing mencelat. Yo ngono kuwi. Lah wis. Wis to meneng sik. Larang kowe ora melok nyumbang ngono kok. Kaya urun pira. Ayo. Terus maneh Bu, bila mana hati kita bahagia, maaf, bahagia bukan hanya milik anak muda saja. Jangan dikira orang tua nggak bisa bahagia loh ya. Ada kok orang yang menemukan kebahagiaan di masa tuanya. Ketika masih muda dia kerja pontang-panting, rekoso, biayai anak ngaji, mondok, kuliah, rekoso uripe. Begitu udah tua, dia melihat anak-anaknya sukses, bahagia hidupnya, anak-anaknya solih solihah, iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tua, bahagia rasane. Menemukan kebahagiaan di masa tua banyak itu. Bahagia juga bukan hanya haknya orang yang sehat saja. Dikira orang sakit nggak bisa bahagia apa? Ada ke orang sakit bahagia, dia diuji sakit makin deket sama Tuhannya. Biasanya ngomongnya elek, bengak-bengok, berak-berok, misuh wae. Begitu diuji sakit langsung dia banyak berzikir. Kapan disambangi karo tanggane, dongakno aku yo yu. Allah. Allah. Aku dongakno ndang waras, Mbak. Ya Allah. Allah. Allah, subhanallah, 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 Allah, Allah. Aku ngomong wis suwe Mbak, gorokanku garing kudu ngombe. Sik Mbak yo tak ngombe sik aku. Bismillahirrahmanirrahim. Iki jahe. Bismillah. Kok ora diparut ngene modele. Iki dipamah tok iki. Jajal bismillah. Ya Allah Mbak, gula larang paling Mbak. Ki piye gawe jahe kok ora dikeki gula. Allah, la haula wala quwwata. La haula wala.
Padahal pas waras sih omongane lo elek. Misuh ya penggawean. Kaya kuwi bareng dikai lara Allah Allah subhanallah subhanallah. Ada loh orang menemukan kebahagiaan dalam sakit yang dia derita. Dia sakit, ada laki-laki muda sakit lumayan parah sampai opnam di rumah sakit berhari-hari. Begitu dia sembuh, diajak pulang sama keluarganya nggak mau, dia lebih kerasan di rumah sakit karena dia bahagia di situ, soalnya dia jatuh cinta sama perawatnya. Ngono lho Bu. Dan kunci kebahagiaan berikutnya adalah alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Lek mu nyaut Allah kaya utangmu koperasi akeh ngono modele. Urung iso nyaur ngono. Orang-orang yang hatinya tentrem, orang-orang yang hatinya bahagia, halo, yang beriman dan wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Zikir yang Gusti Allah. Ayo diluangkan waktu, coba ya. Hidup kita ini kalau kita kalkulasi sehari semalam 24 jam itu kakean ngurusin donya. Akhirat itu kurang kita pikirkan, apalagi kita lakukan. Mikirno ae lo jarang. Nggih napa nggih? Lah ngono, ngaku ae penak urusane cepet. Kayak maling nek kecekel ditakoni ngaku kan beres. Ora suwe-suwe. Wis tobat saiki. Tobat ndan sandan. Aman. Ayolah. Masak 24 jam sehari semalam kok dunya. Bu ya akhiratnya lah kita pikirkan. Orang itu kalau yang diurusi dunia, fokusnya dunia, konsentrasinya dunia, sing diuber-uber donya akhiratnya gak mungkin kecanda, gak mungkin. Tapi lek sing diurusi akhirat, fokusnya akhirat, donyane mesti katut. Maka kalau saya menggambarkan akhirat iku parine, donya iku sukete. Sapa wonge tenanan nandur pari mesti katutan suket. Nggih mboten? Sapa wonge nandur pari mesti katutan suket. Sapa wonge mengejar akhirat pasti donyanya ngikut, donyane ngikut, katut donyane. Contohnya kiai-kiai. Kok iya dikandani. Kiai-kiai itu fokusnya akhirat. Ngulang ngaji, dakwah, keliling, donyane katut. Uripe yo penak, omahe apik, mobile apik, mangane enak, bojone ayu. Rata-rata kiai bojone ayu. Survei sak Indonesia. Ana kiai kok bojone elek, kuwi apes. Wong hiburane mek bojo kuwi nang elek pisan, gak wis taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Iki fokusnya akhirat, makane donyane katut. Enak uripe, gak ono kiai soro. No kene ono kiai ndodos brondol. Durung kiai kuwi. Apa kiai kok golek tekek, golek kodok? Ndak ada. Fokusnya akhirat, tapi donyane dicukupi karo Gusti Allah. Tapi wong nang jeleput ngurusi donya sampai ninggal salat. Apa maneh sawit regane larang nang perkara ndodos, perkara manen sawit nang ra salat. Enten apa mboten? Ngacung dia aku pengen roh raimu loro apane sing urung teko ngelumpukno kono kuwi wonge kok urung teko piye kok donyane ora kecekel. Maaf, kalau orang menanam rumput dia nggak mungkin akan panen padi. Bahkan rumput yang dia tanam belum tentu bisa tumbuh seperti yang diharapkan. Ayo disempatkan minimal Bapak Ibu para jamaah, saya pesen ihya'u bainal isya'aini. Ayo menghidupkan waktu antara maghrib sampai isya.
Anake sapa nangis kae? Dilanjut mboten niki? Ya kalau minta dilanjut didengerin dong. Menghidupkan waktu antara maghrib sampai isya dengan zikir. Saya ulang, ihya bainal isya'ain. Yuk kita hidupkan waktu antara dua isya, itu artinya waktu antara maghrib sampai isya. Nggak lama kok, paling 1 jam, paling lama 1 jam setengah. Ayo kita fokus untuk zikir, ke maca Quran, ke sholawat, ke istighfar, ke ngamalne zikir, wiridan, ijazah saking para aulia, para ulama, para kiai. Nggak lama kok, cuma 1 jam setengah. Tolong antara maghrib sampai isya, tolong antara maghrib sampai isya itu sa'ah mustajabah, waktu-waktu diijabahnya zikir dan doa. Antara maghrib sampai isya itu waktu turunnya nurullah. Sayang sekali ketika nurullah diturunkan kita tidak menghadangnya. Sayang sekali ketika nurullah turun kita nggak dapat percikannya sedikit pun. Tolong, sekali lagi tolong, habis maghrib sampai isya HP semuanya off, TV off, untuk baca Quran. Saisoe Bu, isomu apa? Mbok Yasin apa Waqiah apa Fatihah? Ya wis iku Fatihah iku digentor terus. Nek iso karo nyontoni anak, Bro. Buka Quran walaupun isomu mek Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Dolin walek serat, dolin walek serat, dolin walek serat. Anakmu bangga. Wah, bapak jos maca Quran sediluk malek, sediluk malek. Padahal Fatihah tok dibolan-balen. Pancene ra iso maca. Tau lek nyekeli lho ku walik, sing ngisor kok dhuwur-dhuwur kok ngisor. Dolin serat, dolin. Anake tambah bangga. Bapakku top tibake. Maca Quran ambek malik barang iso. Padahal ku walik ra roh. Ba'da maghrib sampai isya. Halo. Ayo Bu, diupayakan. Maghrib sampai isya tolong semua TV dimatikan. Semua medsos off dulu. HP off dulu. Kita fokus mendekat sama Allah. Saya sangat mendukung andaikan desa sini punya program maghrib mengaji. Jadi tiap ba'da maghrib Pak Lurah bersama perangkat desa dan tokoh masyarakat keliling kampung. Kapan ono omah kok TV ini nyala pateni. Ono wong telepon-teleponan saut HP ini. Ngaji dulu. Semuanya wajib ngaji. Ba'da maghrib sampai isya. Mesti keren. Kok kaya rapatek setuju model. Nggak lama kok, 1 jam setengah loh, 1 jam setengah. Alangkah indahnya coba keluarga kalau misalnya bapak, ibu, anak-anak sholat maghrib berjamaah. Habis sholat maghrib bapak baca Quran, ibu juga ngaji, anak-anak juga ngaji. Ya Allah, itu cermin keluarga surgawi, keluarga yang disabdakan Nabi, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Itu keluarga yang menjadi miniatur surga. Iso kompak apik. Kadang-kadang kan nggak kompak. Bapaknya ngajak ngaji, ibu nggak apa namanya nggak nanggapi. Bu, anak sing nangis tolong nang dijejeli pentil Bu. Lah malah dicethoti kok. Ayo meneng Bu Isin ngene iki meneng. Ini malah dadi kuwi nek urung dijejeli kuwi ora ngarah meneng. Yo tambah banter. Halo. Halo. Kadang bapaknya itu udah maaf ya. Bapaknya udah ngajak ibunya tapi ibunya nggak mau. Habis maghrib ini loh. Ibu tiktokan. Lah bapak nggak mau banyak omong, langsung praktek. Ambil Quran dipondong, istrinya yang lagi di sofa di kursi tiktokan nih, dideketi karo mondong Quran ini, Bu. HP ini dipateni sik, Bu. Ngapa mateni HP ngapa? Ngadeg no kene, aku gak butuh satpam. Ngaji sik, Bu, ngaji, aku ape ngaji. HP ini dipateni. Ngaji yo ngaji kono nang jero kamar, aja ganggu wong. Masya Allah sing wedok galak
Akhirnya sing lanang langsung membik mlebu kamar ngaji ambek nangis. Ya Allah Gusti, kula kok jenengan paringi bojo mak lampir to Gusti. Gak sinergi ku jenenge. Ayo coba suami istri sama-sama ngaji, anak-anak juga ngaji. Ya Allah, indah banget. Nanti begitu mendengar seruan azan Isya, dijawab itu azan, dijawab dengan ikhlas, disambut dengan hati yang senang. Alhamdulillah saya krungu azan Isya, alhamdulillah masih diberi kesempatan untuk mendengar seruan Allah, diberi kesempatan untuk memenuhi panggilan Allah. Sambut azan itu dengan hati yang gembira. Ngoten Bu nggih? Nggih. Karena azan itu panggilannya Gusti Allah. Siapapun yang mengumandangkan azan itu, baik yang mengumandangkan azan itu lek to, lek men, lek met, lek jumadi, lek parno, lek parmen, atau yang tukang azan di TV itu namanya Pak Saat. Lho sing tukang azan notifikan Saat jenenge. Delokne wae azan, saat azan maghrib untuk daerah Pekanbaru dan sekitarnya. Sapa sing azan? Saat. Engko Isya yo, saat azan Isya. Lho saat meneh sing azan. Sregep men saat itu. Siapapun yang mengumandangkan azan, hakikatnya azan itu seruane Allah, azan itu panggilane Gusti. Sambuten atimu seneng. Tambah banter nangis ya kan. Wong ibuke kandhani ra ngandel kok. Kuwi mesti melok mbae kuwi, mesti melok mbae. Halo. Bapak seneng krungu azan. Nah iki ukurane ngene, sampean bingung. Ini sering saya sampaikan. Seneng krungu azan, senang mendengar azan, itu ukurannya kayak bulan Ramadan lagi puasa denger azan maghrib. Seneng apa seneng? Ulan Ramadan pas poso krungu azan maghrib. Seneng apa seneng? Seneng banget wong sing mbok enti-enti ya kuwi. Sing paling dinteni azan maghrib, ngenteni buka, nyetel TV, ngrungokne radio, ngrungokne masjid, ngenteni azan maghrib. Pokok endi sing dhisik dieloki. Azane dhisik TV, melok TV kok. Lho, kok wis mangan, TV wis azan kok. Dhisik radio ya melok radio, dhisik masjid ya melok masjid. Keri kabeh azan dhewe. Jawab seruan Allah itu dengan hati yang gembira, dengan ikhlas. Halo. Ya Allah. Sama nek pas krungun. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sing seneng atimu, seneng. Jawab dengan ikhlas. Selesai iku ndonga, segera kerjakan perintah Allah. Bu, kenapa dengar azan kok disuruh seneng? Ingat, azan itu panggilan Allah. Ketika jenengan dipanggil Allah, jenengan kok seneng, maka giliran jenengan memanggil Allah, Allah juga seneng mendengar panggilan jenengan. Halo, ya Allah. Kalau Anda dipanggil Allah, hati Anda seneng, maka ketika Anda memanggil Allah, Allah juga seneng mendengarnya. Kapan kita memanggil Allah? Sering. Saat berzikir kita memanggil Allah. Saat berdoa kita memanggil Allah, saat beribadah kita memanggil Allah, waktu bersambat ya kita memanggil Allah. Lah sama nak sering toh? Ya Allah, ya Allah. Walaupun jenengan sambat, tapi karena jenengan ketika dipanggil Allah hatinya jenengan seneng, maka sambatin jenengan didengar sama Allah. Ya Allah, ya Allah. Lengolarang Brambang larang, apa pelarang, sawit murah, garing. Ya Allah, ya Allah. Ketika Anda berdoa, doa jenengan didengar sama Allah. Mas, nek saman krungu azan kok seneng, berarti saman dipanggil Allah seneng. Engko saman wayang donga manggil Allah, Allah seneng. Dongamu dirungokno Gusti Allah, diijabah sama Allah.
walaupun sampean nggak bisa doa bahasa Arab, wong pancen sampean yo ora patek ngaji. Dongamu cara Jawa, pengen sugih, pengen rezekimu akeh, ora iso. Allahumma rzuqna rizqan wasi'an halalan thayyiban. Gak iso. Lek mun donga trimo Jawa nyel. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri, sugih sawah, sugih pari. Allahumma kitra kitri, sugih bebek, sugih meri. Allahumma kitra kitri, sugih meja, sugih lemari. Allahumma kitra kitri, sugih kebo, sugih sapi. Allahumma kitra kitri, sugih Camry, sugih Mercy. Jare Gusti Allah, iya ya to partoyo. Sugih. Sebaliknya, ketika mendengar azan hatimu kok gak seneng, enten apa mboten? Loh, gak ngaku. Anda dipanggil Allah melalui azan, Anda kok tidak menggatekkan, tidak mengereken nih loh. Ngapunten kadang ngono kok masjid ini Allahu Akbar, Allahu Akbar, orang jawab malah, loh ya mene kok wis azan ki jam pira? Jawab azan kok lho. Apa maneh krungu azan subuh kadang ana sing nesu kok. Ana wonge klambine ireng. Krungu denger azan subuh itu marah-marah. As-salatu khairum minan naum. Mancal kemul kupinge disumpeti iki cangkeme sapa ya bengak-bengok ra ngrasakno wong lagi ngeleset gek bengi ndelok bal-balan totoan kalah. Yo kuwi wonge kuwi tak parani tak jejeg tenan kok wong. Gak enek wong simo ngono kuwi. Ya gak lamun enek ya wonge minggat rene kuwi. Halo. Halo. Awas, ketika Anda berdoa memanggil Allah, gak mungkin direken dongamu. Walaupun fasih kalungan serban, tasbihmu kelopo sak kepel-kepel mbok rentengi. Waleh mundonga fasih Rabbana Rabbana Rabbana, jare Gusti Allah gak Rabbana Robbanan. Mangkane wong biyen iku dongane sederhana tapi mandi. Kenapa? Kalau dipanggil Allah seneng, diperintah Allah segera dilaksanakan, maka begitu memohon kepada Allah segera diijabah sama Allah. Biyen dongane mandi, dongane biasa, nolak udan diterima, langite ora sida udan, udane mok sak uyah jaran. Gak sida udan tenan. Kemarau panjang pengen udan yo mek ndangak. Tandung tandek tansus, tanpa mendung, tanpa bledek, tanpa lesus, ures udan deres tenan. Wong kiai saiki istisqa nglumpukno wong sak lapangan. Ngobos dongane. Mulane aku nek dikongkon ngimami salat istisqa ora tau gelem aku, pantangan aku, moh aku. Ramadi. Pokoknya aku ora tau gelem aku lek dikon ngimami salat istisqa kon khotbah aku ya moh. Nanti was selendangnya diwalik grembyang ora eneng mendung sing teko blas. Akhirnya masyarakat alah ramandi ngono. Makane aku ora tau gelem aku. Wae salat istisqa cek khotbah cek ngimami, moh golek liyane ae. Ya nek udan bareng ra udan. Ya Allah ya Allah. Ngono lho Bu. Wong biyen nambani lara udun nganggo upil lirung iki lho. Takono dokter spesialis apa hubungannya udun dengan upil lirung? Tapi waras, udungane mek ngene. Misale udunen ya mentek-mentek. Bismillahirrahmanirrahim. Kidul kono ana Semar gawe pundung, upilku irung ora sida dadi udun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, cutekne upil irung. Diusapno waras kok.
Aku lo tahu praktek. Udunan cilik, udun semat lho. Masya Allah. Tayang kemengera karuan. Udun semat adem panas. Wes tak ombeni pil pereda nyeri bareng. Pancet sik tayang aduh ya Allah gak kuat. Sore-sore aku eling neng donga mandi. Tak suwuk pengen waras. Bismillahirrahmanirrahim. Kidul kono ana Semar gawe pundung, upilku irung ora sida dadi udun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tak cutekno upil irung. Kate aku pas meler dadi oleh akeh. Ngusapno wer-wer. Le, aja guyu tenan. Sore tak suwuk. Lho isuke langsung Bu, manak telu udune. Ndek njajal. Lho nambani lara untu iki trimo. Bismillahirrahmanirrahim. Godhong pari, godhong waluh, ora mari tambah abuh ngono kuwi. Kok waras. Nah. Lah ini rahasianya. Ini wong kene iki urung krungu apa? Saiki hitungane per menit. Tambahi ababmu kuwi. Iki ngene. Ngene lho bro. Wes. Allah aku seneng lek duwe kawula begitu diperintah cekat-ceket satset wat-wat. Gak seneng di kawula diperintah nang lemot, gak seneng. Bocah nom-nom, bocah-bocah, anak-anak atau orang-orang yang jenengan lek ngoperasikno HP, seneng di jenengan HP nang wet digawe enak internet itu wet karo loading seneng di. Lah iya, lah penggaweanmu kok loading ae. Nek diperintah Allah loading senenganmu. Lemot wong kok lemot. Gak gelem wet satset. Wet satset nek diperintah karo Gusti Allah. Nggak saya kita kayak gambaran ya biar mudah difahami. Kini gak kayak gambaran gak paham. Soalnya potongan ini kan rapatnya cerdas. Ngene. Sama nek cerdas gak wis dadi guru sampean. Rungono. Ngene le. Saiki ya umpama sampean ki dadi bos. Umpama lah nek potonganmu ya ora pantes. Umpama bos kok ngono. Umpama sampean dadi bos. Duwe anak buah 250. Saman seneng ndi? Duwe anak buah nek diperintah cepet karo nek diperintah lemot, seneng ndi? Nah, seneng cepet. Seneng sing buat-buat satset ngono ku. Seneng sampean. Misale ngono. Saman wis ning kantor, misal. Kantor apa ya cah kuwi? Sing paling pantes iki kantor apa ngono? PT Gelimbang-Gelimbung. Bareng wis tutuk kantor HP-ne lo ketinggalan terus nyulah anak buahe sikit ya bapak HP bapak ketinggalan di rumah di meja ruang tamu tolong ambilkan siap bapak sebentar datang ini bapak HP-nya seneng kok ini git buat kamu git ngono nah, masuk kowe ngono tenan ya wes mari ngono eleng lho kacamatane keri pisan Prapto kacamata bapak ketinggalan di bufet ruang tengah tolong kamu ke rumah bapak bilang ke ibu ambilkan kacamata bapak siap bapak siap dilu teko ini bapak kacamatanya seweneng sampean terus duwe anak buah nang lemot misale parmen nggih bapak sirahe mumet ngen gaweke kopi men nggih bapak nggih ngomong nggih tapi mbules ae ditinggal rokokan se tinggal ngising tinggal turu 2 jam lagi kelemer niki bapak kopine seneng napa senep nek kena bos model ngono ku ya diguyangke raine kopine wong merintahe wis 2 jam kok lagi teko paham lha jenengan rak sering to ngono kuwi Allah leh manggil lho hayya 'alas shalah jam 12 moromu lo jam 2:30 lho
Lho balik maneh jere. Mangkane uripmu seret, nasibmu puret. Ya perkara ngono kuwi. Berikutnya. Iya iya. Apa cah wis sak jam setengah kok ora entuk wis e. Berikutnya. Mbah. Nggih. KUD ini dibentuk wong namine wae Tani Sejahtera untuk mensejahterakan anggota. Dari segi ekonomi, ya ekonomi itu penting banget. Saya kula tanglet, duit penting napa mboten? Lho ora semangat, duit penting napa mboten? Wah penting. Duit memang bukan segalanya, tapi segalanya butuh duit. Tak baleni. Uang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. Makanya sampai anak pepatah al-fulus yuhyin nufus. Laisal fulus mampus. Bil fulus urusan mulus. Halo. Uang memang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. Islam bukan berarti anti harta. Salah besar kalau ada orang bilang Islam itu hanya memerintahkan akhirat saja tanpa memperhatikan dunia. Islam itu integral. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Islam integral, dunia iya, akhirat iya. Buktinya ajaran doanya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ya dunia ya akhirah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi caranya harus benar. Tujuan utama akhirat, dunia adalah tujuan antara. Gitu loh. Nanti planningnya seperti itu. Bukan berarti anti dunia, bukan berarti anti duit. Jangan salah, duit itu penting banget malah. Sampai ya Allah Pak, sama nojo ngono Pak, nek aku duit di nomor 6 Pak. Loh, 1 sampai 5 Pancasila Pak. Jadi angger bar Pancasila langsung mikir duit. Wis meneng wae, aku tapi nek ceramah diundang tabligh akbar, diundang pengajian non, ora tahu aku mikir sangu, mikir bayaran ora tahu. Soalnya wis dipikir panitia. Mengguyumu ra penak ngono modele kok. Ngene lho. Sampai nonggone Quran ono sing ditulis abang gede wal yatalattaf falyatikum birizqim min wal yatalattaf. Di tengah-tengah itu ayat ekonomi. Falyatikum birizqin, loh ayat rezeki. Artinya ditaruh di tengah sebagai perimbangan. Kata orang Jawa filosofinya jari 5 ini. Ini yang paling gede di tengah-tengah ini orang kaya. Kamu gede sendiri, kamu tinggi sendiri, kamu harus lihat kiri kananmu itu loh sebagai penyeimbang. Kalau kamu sendirian, nggak mungkin kamu jadi gede, nggak mungkin kamu jadi hebat, nggak mungkin kamu tinggi, nggak mungkin kamu besar. Penting. Wong di duit karo ora di duit iki beda, Pak. Omongane lo beda, duwite akeh karo ora patek di duit. Ambune lo beda. Nek di duit ambune sedep. Lah nek ora di duit yo tengi, jajal to kuwi ambun kuwi. Mlakune lo beda. Nyang pasar, nyang mall, nggawa duit yo oh ngene yo, ndangak mbek sudang-suding kae tuku. Nek perlu kasire ditebas. Ora ndek dhuwit yo ndep pipis ngono ingu ro klambi nang apik didelok bandrol. Astagfirullahaladzim. Beda. Mbahnya Nabi yang ke-11 namanya Fihr. Itu yang menguasai perekonomian, itu yang apa namanya? Yang mendeklarasikan suku Quraisy. Itu mbahnya Nabi yang ke-11 namanya Fihr. Itu penguasa ekonomi Jazirah Arab. Cara saiki ini yang menguasai BUMN, menguasai perusahaan-perusahaan besar. Makanya sukunya diarani Quraisy. Quraisy itu simbol. Wong Arab Quraisy saiki dadi istilah krus. Itu aslinya Quraisy. Berapa krusnya dolar itu berapa Quraisynya dolar. Piro saiki kruse berapa Quraisynya.
Makanya al-a'immatu min Quraisyin, sing iso dadi pemimpin ya sing duwe krus-krus kuwi. Kowe nek ra duwe krus aja kathek nyalek kowe. Apa maneh nyalon bupati ra duwe krus, ora ngarah dadi. Penting, tapi jangan jadikan itu sebagai tujuan utama. Maaf, masalah harta saya sering sampaikan, hidup di dunia ini seperti orang yang mikir kok. Angget mung ceramai syukur jeplak ngono to ya. Kok jere lali jere. Lali ya lumrah aku iki wong kok. Anggitmu aku gendruwo ngono kok. Ini wong yang duwe lali kok mikir. Lah ya to bro, wong aku ceramah keliling no kene tok 6 nggon, materine ya kudu beda-beda. Lek dibalingi maneh kuwi meneh ora ngono. Anggitmu ora gampang ngene iki mulane larang. Jajal kowe sing ceramah. Nyoh genteni nyoh ki mike nyoh. Pek kabeh engko nyoh. Genteni ya nyoh. Yo gak nesu kok. Memikir kok dilokno lali jere. Sampai apa yang guling aku. Masalah harta, masalah dunia hidup ini kayak orang apa ya, orang berlayar. Apa ngomong berlayar itu aku mikir orang berlayar di lautan ya mesti masuk berlayar no kebun sawit. Orang berlayar naik perahu itu memang butuh air untuk bekal perjalanan agar bisa sampai ke pantai harapan yang menjadi tujuan. Kalau nggak punya bekal air, nggak mungkin bisa sampai pantai harapan yang menjadi tujuan. Mungkin dia akan mati kelaparan di tengah perjalanan. Betul? Betul? Ya. Tapi jangan karena butuh air terus kemudian perahunya dipenuhi dengan air. Lah nek perahunya dibeki banyu, yang terjadi al-qalabu wal megab-megabu. Urip nang donya iki butuh duit, butuh donya. Untuk mencapai pantai harapan yang penuh dengan kenikmatan, tujuan kita apa? Surga. Duit, kekayaan itu bekal kita untuk menuju pantai harapan surga yang penuh kenikmatan. Tapi secukupnya. Jangan karena butuh duit, butuh harta, kemudian hidupmu kau penuhi dengan duit, hidupmu kau penuhi dengan harta, pasti kamu akan tenggelam dalam sesatnya harta. Nublek. Padha karo wong berlayar, peraune dibeki banyu. Paham? Wong ini nek kadung kedonyan, Masya Allah. Ya ngono kae lah dadine. Duwe kebun sawit iki. Kene lek ngarani apa? Hektar apa kaplingan? Kapling ya, duwe 5 kapling ngono. Mas ngene iki cara duwe kebun sawit 10 kapling yo enteng urip. Panen sakmono kae. Rumangsane kebun sawite tambah ombo, uripe tambah enteng, padahal tambah abot. Lho tenan to. Delok wong sing sawite 50 kapling digarap dhewe. Raine kaya gelugu ya perkara sawit. Resik kebune timbang raine. Kebune resik raine rumbu ngono. Nang desa-desa niku Bu, eneng wong duwe sapi 5 didol, sapi siji bathi 5 juta. Nah, didol pisanannya bathi 20 juta, senenge ngomong tanggane, "Kang, ngene iki cara ndek sapi 20 no, ndahne entenge. Saweneng sak dolan pira duwike." Rumangsane sapine tambah akeh uripe tambah enteng. Tambah abot. Sapi 30 di rumah tijen, ganteng sapine timbang wonge. Saman lek pengen uripe enteng, seneng, ayem, bahagia, al-iqtisad, hiduplah sedengan. Sedengan itu sederhana, lek bahasa kita apa adanya, urip apa anane, aja neka, aja ngoyo, aja angsa, sedengan. Enteng uripmu, atimu ayem. Kapan gelem sedengan? Sederhana. Makanya ibu-ibu maaf. Ya. Bu. Saman punya hajat, mbah mantu, mbah nyunatno, sedengan. Aja neko-neko, aja angsa-angsa, aja ngoyo-ngoyo. Enteng ayem. Ana wong sugih duwe gawe nang gayane kaya wong melarat. Iki ketok medhite.
Ora ngarah ayam dirasani wong sak desa. Sugih nek meleki yo ngono. Mosok berkat tok gepeng, lawe ndok puyuh disigar dadi papat. Wong iki paling entute diadai botol kok. Saking medite. Ana wong melarat, duwe gawe nang gayane kaya wong sugih. Yakin bar duwe gawe gering. Lenger-lenger ora kena dijak omong. Iya Mas, sing nyumbang akeh Mas. Akeh bathukmu. Aja takon ndasku pecah mikir bondo utangan. Wayang digawe udan ra ono sing nyumbang. Salahe ongso-ongso. Njajal nek sedengan lak penak. Ngono lho. Mulane ibu-ibu, sama nek iring-iring kemanten nekani acara undangan resepsi nganggo klambi sing apik, sing pantes, tapi yo sedengan ae. Gak perlu tas nyilih, sandal nyilih. Ora ngira tenang, ora ngira ayem sampean. Liyane dong guyu no lokasi acara, sampean ndiluk meneng. Ditakoni kancane, "Ngopo to Mbak kok meneng ae?" "Lah piye tase dinteni wonge." Sedengan. Makane ngapunten nggih aja nesu ya. Ana wong melarat kok besanan karo wong sugih. Kuwi asline ya gak dosa, ya gak apa-apa. Tapi suwe-suwe mesti ngempet. Lah wong melarat ambek wong sugih ku bahasane beda. Wong sugih ku bahasane ATM, mobil, pabrik, perusahaan. Lah sing melarat iki bahasane ya gembili, ganyong, gethuk, telo. Ora nyambung. Lungguh jejer karo besan ya ora iso omong wong alame seje. Sijine alam taro, sijine alam nasroh. Ngono lho. Mulane sing nom-nom sing urung rabi, sing jomblo-jomblo pengen rabi-rabi ya golek bocah wedok sing mbok senengi sapa. Tapi ya sedengan ngaca dhisik rupamu nomor pira. Oh, bocah lanang rupane elek lho kepengin ngrabi cah wedok ayu. Ya ora dosa ya ora apa-apa, tapi ya megelno sing ngeterno nglamar. Ditompak tampik uang bolak-balik ditolak. Gak pegelen sing ngeterno nglamar. Katik bapake bocah wedok pinter omong. Aku sakjane duwe mantu awakmu ya ora apa-apa, Dik, tapi sepurane hitungane ra cocok. Padahal asline ra perkara hitungane ra cocok, ya rupamu lho medeni wong. Lah iya mangkane cara fikih wong lanang rupane elek ning rabi wong ayu hukume makruh. Soale ganggu lingkungan. Sampai ngerusak pemandangan barang ngono. Diomongi sedengan al-iqtisad, hiduplah sederhana. Ngono dilakoni kuwi wis jam 10:30. Piye maksudnya? Ngaji ora entuk wis karepe dhewe. Terus ngene iki aja dianggap sepele, aja dianggap remeh. Tambahi gak apa-apa sithik kas. Oh, senenge. Aja dianggap sepele, aja dianggap remeh. Halo. Halo. Majelis-majelis pengajian, majelis zikir, majelis sholawat. Terus gelorakan terus, galakkan terus. Iki aja dianggap sepele, aja dianggap remeh. Iki sing ndadekno Indonesia guyub rukun aman tentrem utuh. Terjaga keutuhannya. Majelis-majelis kayak gini. Jadi dianggap sepele. Mungkin amal itu Anda anggap ini amal kecil, amal remeh. Tapi bisa jadi dalam pandangan Allah itu amal yang sangat mulia. Maka jangan pernah menganggap kecil sebuah kebaikan. Kita nggak tahu. Kadang dalam kebaikan kecil yang kita remehkan, di situ terdapat ridha Allah. Dan kebaikan kecil itu yang akan menuntun kita menuju ridha Allah, menuntun kita menuju surga Allah. Yasinan, tahlilan, manakipan, sholawatan, pengajian. Terus ini kalau saya gambarkan seperti pohon-pohon yang rindang. Kampung manapun, desa manapun, daerah manapun, kalau banyak pepohonan yang rindang, hawanya pasti sejuk, masyarakatnya damai, atine adem, rukun. Tapi kalau nggak ada pepohonan yang rindang, karena pepohonan dibabati, ditebangi, mesti hawane panas, atine masyarakat panas, kudu congkrah, kudu tukaran, kudu gegeran. Titeni omonganku. Desa manapun, kampung manapun, kalau banyak majelis pengajian, majelis taklim, yasinan, tahlilan, manakiban, sholawatan, istighosah, mesti hawane adem, masyarakatnya guyub rukun, sering silaturahim, sering ketemu, ada problem, ada masalah, bisa dimusyawarahkan dalam majelis itu. Tapi desa ndi wae, kampung ndi wae, kapan ora ana perkumpulan-perkumpulan yasinan, tahlilan, manakiban, sholawatan, panas hawane, hidupnya nafsi-nafsi, kudu kerah ae, kudu tukaran ae. Karena pepohonan yang
rindang-rindang itu dibabati. Tapi lek koyok jenengan, koyok warga desa kene iki, ada pengajian, ada majelis yasinan, tahlilan, manakiban, KUD diisi ngaji. Masya Allah, kayak pohon yang rindang, maka burung-burung akan berterbangan, burung-burung akan datang hinggap di pohon yang rindang ini. Burung-burung itu berkicau tentang rindu, bersenandung tentang cinta. Loh iya. Tapi kalau nggak ada pepohonan, ditebangi semua, yang tumbuh ilalang. Nggak mungkin ada burung yang datang berkicau di situ, karena yang tumbuh ilalang, yang ada ya binatang-binatang melata. Nek ketemu isine mengkerah karo padu, bangsane luwak, ula, garangan, tikus, nyambe, apa meneh yo. Kuwi. Ya isine mengkerah karo padu. Tapi coba kalau ada burung rindang seperti kalau ada pohon rindang kayak gini, burung-burung berterbangan hinggap di sini, bersenandung tentang cinta dan kerinduan. Bukan hanya burung dari desa sini, dari desa sebelah, dari kecamatan sebelah terbang karena di sini ada pohon yang rindang. Saya juga jauh-jauh dari Jawa, jauh dari Bojonegoro. Saya terbang ke sini, di sini ada pohon yang rindang. Saya datang, soalnya aku rene iki golek. Kowe nek ora ngerti karepku aja ndisiki kowe. Golek barokah. Ngono lho. Coba di sini nggak ada pohon yang rindang, nggak akan saya hinggap di sini. Saya nyari tempat lain. Yang ada pepohonan rindangnya, aku akan berkicau tentang cinta Allah, bersenandung tentang rindu Rasulullah di pohon itu. Ngono lho. Maka ini yang hadir orang-orang yang baik semua, jiwamu digambarkan seperti burung. Dimanapun nggak ada burung bertengkar. Ora ono manuk kerah, ora beda karo garangan luwak. Nggak ada burung kok bertengkar, itu nggak ada. Kenapa? Burung itu tempatnya di udara, di angkasa. Cakrawala yang tak bertepi terlalu luas untuk dijadikan ajang pertengkaran. Kata burung-burung, kalau aku nggak diterima hinggap di pohon ini, aku akan terbang hinggap di pohon yang lain. Masih ada ruang. Di sana aku nggak diterima, aku akan terbang mencari ruang yang lain. Aku akan hinggap di pohon sana. Yang penting aku tidak melukai saudaraku. Ngono. Makanya burung itu lambang cinta dan kasih sayang. Sehingga wong nek nikahan nih loh, nikahan undangannya ki rata-rata sampulnya digambari burung. Kecuali cah kuwi digambari garangan kuwi. Ono wong rabi nggih undangan terus sampulnya digambari garangan. Bantah ae diomong. Itu lambang cinta dan kerinduan. Ngono lho Bu. Terusno leh ngene iki. Apa maneh? Sampean kayak gini dididik untuk menjadi manusia yang tawaduk, rendah hati. Kumpul-kumpul ngene iki lho Bu. Mulane lek cara nahwune jamak mudzakkar salim. Kowe ngerti apa ora dijak ngomong ngene iki? Jamake kumpulan, kowe mudzakkar termasuk kumpul krana manut karo sing dizikiri, manut nyang Gusti Allah. Salim, selamat uripmu, selamat donya akhiratmu. Lho kuwi mbah paham mbah ora ngene iki dijak ngomong. Ra cetha ya wis. Wis gampangane wong kuwi nek gelem kumpul-kumpul dadine rendah hati. Ngapunten. Wong kok ora gelem kumpul-kumpul, ngapunten, mesti takabur, ujub, mesti sombong. Ana wong sugih kok ora gelem kumpul-kumpul, mesti semugih. Rumangsane koyok sugih-sugiya dhewe. Lah dekne ngunjemno lingkungane. Memang sak lingkungan dekne sugih dhewe. Coba metu, kumpul-kumpul, metu kono. Sik akeh sing luwih sugih mblegedu timbang dirimu. Wong dirimu duwe sawit 20 kapling kok olehmu mlaku ndegek-ndegek. Sak pira sugihmu, ancene ora gelem kumpul-kumpul, uripe ngunjemno desa Tapung ngene. Rumangsane yo paling sugih dhewe, memang sak Tapung sugih dhewe. Jal metu kae. Nek wis ketemu wong sing ndek perusahaan-perusahaan mengkeret. Ilang kesugihanmu. Paham? Ana wong pinter kok ora gelem kumpul-kumpul mesti keminter. Lah uripe ngunjemno lingkungane kok.
rumangsane paling alim dhewe. Lah memang sak lingkungan sing ulang ngaji ndekne paling alim sak lingkungan. Ora gelem kumpul-kumpul, ora gelem metu-metu, mesti keminter. Rumangsane kaya jaduk dhewe. Ya dia merasa paling alim, padahal wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Di atas orang yang punya ilmu masih ada yang lebih alim lagi. Di atas langit ada langit. Jal metu-metu nang kumpul-kumpul, nek ketemu wong sing luwih alim jeketet jujur mawon. Loh saya kalau di pondok di lingkungan pesantren saya, ya saya yang paling degek. Sopo sing luwih alim teko aku? Nek ning pondok lho, wong aku kiyaine. Lho umpama uripku kok ngunjem ngutek neng pondok, mesti aku keminter. Merasa paling alim sak jagat raya. Tapi jujur, saya itu kalau udah undangan ya ngaji terus di situ kumpul habaib, kumpul kiai-kiai sepuh sing alim allamah. Ya Allah, Bu Estu Bu, saya merasa kayak cilik. Kaya merutu nemplek gajah. Kula nek wis kumpul karo habaib sing dil karomah, terus kumpul karo kiai-kiai sepuh sing alim-alim, yakin kula niki rumangsa goblok blok. Nungke. Ki aku apa maneh ngono-ngono kuwi. Le, Bu. Jujur ae Bu. Kula niki umpama ya penceramah ki ana pensiunane, aku wis prei Bu. Aku milih pensiun, Pak. Asli, andaikan mubalek penceramah itu kok ada dana pensiunan, aku wis pensiun ket biyen. Pilih pensiun, lah mergo gak enek pensiunane ya tak terusno. Gak sida prei, winginane wis pensiun 2 tahun kena pandemi. 2 tahun lebih. Ya ora tau ceramah metu aku. Ini loh, umpama ya penceramah yo ono dana pensiunan, kayak PNS ngono ku yo. Kayak tentara, polisi kan ono pensiunane dan andaikan ada, aku wis pensiun dan milih pensiun aku. Kenapa? Aku sering malu dan sering nangis. Kenapa? Ngapunten ya. Saya datang, semua orang menghormat, disambut gak karu-karuan, dikawal polisi, tentara, banser. Kadang yo pagar nusa PSHT, Mas, orang-orang semua berebut kepingin salaman, bungkuk nyucupi tanganku, nyuk. Loh, itu karakternya orang soleh, iku kelakuane wong soleh. Lah aku ketika tanganku dicucupi dihormat, atiku sombong mongkok, Anwar Zahid, nyah tanganku, nyah. Loh, iki watake Fir'aun. Masa ana jamaah kok dikei ceramah Fir'aun. Sampeyan umpama dikei ceramah karo Fir'aun purun sampean. Ya wis sakmene ae aku mbok anggap Fir'aun. Ini jajal to. Lek sampeyan niku wateke wong saleh, rumangsa elek, rumangsa asor, disenengi karo Gusti Allah. Lah nek kiai sing rumangsa bangga, perkara dicucupi tangane karo jamaah, dimulyak-mulyakno wong terus aku. Kuwi akhlake Fir'aun, Allah gak seneng blas. Apa maneh kiai anyaran. Lagi anyaran gayane kaya ulama kaliber internasional. Hati-hati, kula niku sering, ya Allah, izin kula Gusti, izin. Kok meneng kowe? Lho estu niku. Anggite nek kapan gak iso nata ati, wani prei sampean. Kapan gak iso nata ati? Neraka dhisik dhewe, ilal iqabi yusra'u. Mulane aja kendel-kendel dadi penceramah. Ben aku wae. Lah kowe rong karuan iso nata ati kok. Hasile mbok nggo apa? Pertanggungjawabane masyaallah. Anggitmu. Aku ki nek ati-ati, Bu. Saking hati-hati aku ngeroleh amplopan tak guak Bu.
isine tak kena yatim piatu. Bojoku yatim piatu kok. Terus ambek meneng kok kowe. Pondok maksudnya pondok ki sing bocah yatim 400 sekian, yang tidak yatim 1.500-an dan semuanya bebas biaya. Ya iya sampai sekarang alhamdulillah. Wes tambah sombong kok diarani sombong macem-macem. Lho biayane ya oleh kutu kok ngene-ngene iki ya. Wes ngandel karap murah ngandel mororono kowe. Anakmu kowe mondok rono gak apa-apa. Lho nggih gak apa-apa, gak ngarah tak tarik bayaran. Tapi paling ya tak kon usung-usung sampah ya tugasmu. Kan cocoke kuwi. Nggeret digledekan. Kurang petugas sampah soalnya. Ibu, noto ati ki Masya Allah. Wis donga dinunga Bu jam 11.